seg wul s kra wigad i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, s lferḥ d ameqqran. Ad nemlil i tikkelt nniḍen yid-wen di tedwilt i tettṛaǧum yal tikkelt deg tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, Top Itran. Top Itran i d-yettuɣalen yal tikkelt tettawi-d amaynut, ama di tezlatin, ama di les clips, ama d unaẓur ad d-yerzun ɣur-neɣ. Akka di tedwilt-nneɣ wass-agi llan sin yeḥricen, aḥric amenzu akken tuɣem tanumi tesɛa top 5 neɣ timzizzelt mi s-neqqar. Llan deg-s xemsa n les clips, yal tikkelt kunwi ɣ-ten-id-textiren deg tewriqt-nneɣ n Facebook. Akka, tikkelt-agi ad nruḥ ad nwali xemsa n les clips i yellan di temzizzelt. Nessaram ad ɣ-tceggɛem deg tewriqt-nneɣ n Facebook i wakken le clip i tḥemmlem neɣ tizlit i tḥemmlem ad tawi amṭiq amenzu. Akka, ad nruḥ ad nwali xemsa n les clips n temzizzelt, wa ad nuɣal ɣur-wen, ur ttzappit ara. Yewɛer leɣyab-ik iḍul, ay win ɛzizen ɣef tasa, ay ggriɣ d tamejruḥt n wul, la aḥbib la lemwansa. Yewɛer leɣyab-ik iḍul, ay win ɛzizen ɣef tasa, ay ggriɣ d tamejruḥt n wul, la aḥbib la lemwansa. Akka, twalam-d yid-neɣ xemsa les clips n temzizzelt n wass-a. Kunwi tebɣam le clip neɣ tizlit ad tawi amṭiq amenzu, ceggɛet-aɣ-d deg tewriqt-nneɣ n Facebook ɣef le clip neɣ ɣef tezlit. Akka wagi d aḥric amenzu, mazal di ddurt i d-itteddun les clips nniḍen. Akka i d-nniɣ, wagi d aḥric amenzu n Top Itran i wass-agi. Aḥric i yellan deg-s xemsa n les clips. Ad nruḥ ɣer uḥric wis sin, aḥric wis sin i nettraǧu yal tikkelt, tettraǧum daɣen yal tikkelt ad twalim anaẓur ad d-yerzun ɣur-neɣ. Ass-agi yerza-d ar ɣur-neɣ unaẓur i nḥemmel s waṭas, Massinissa Ɛetman, ata dagi yid-neɣ, ad s-nini azul, merḥba yes-k i Massinissa. Azul fell-am a Tinhinan, azul i wid i ɣ-d-yettwalin akk d tirni, umaṭṭaf wis rebɛa n tmaziɣt. Donc, ttmenniɣ ad nesɛeddi tignatin igerrzen akk yid-wen. Tanemmirt ɣef leɛraḍa. S lferḥ d ameqqran, umi ken imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Ula d nekk s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer-wen. Ncallah ad ncebbeḥ tadwilt, ad sen-teɛǧeb i yimsefliden, d tirni. Ncallah, ncallah, tagi d tadwilt-ik ass-agi-na, akken nuɣ tanumi daɣen, yal tikkelt i ttasen-d ɣur-neɣ inaẓuren, i wakken akken wigad ur ten-yessin ara, ass-a di tedwilt n Top Itran ad ten-issinen. Akka ass-agi Massinissa Ɛetman yid-neɣ, tebɣam ad tissinem Massinissa Ɛetman, nruḥ ad t-nesteqsi d aniwi Massinissa Ɛetman. Massinissa Ɛetman, amek i yebda amecwar-is n lfen? Massinissa Ɛetman d yiwen ilemẓi n tɣiwant n taddart Iḥemziyen, n tɣiwant n Yilel n Umalu. Donc, amecwar-iw di lfen, akken i d-qqaren deg uxxam, deg wasmi k-necfa telliḍ di lfen. Telliḍ di lfen. Donc, bdiɣ-t-id, ufiɣ-d baba déjà, il était artiste, même ur d-iban ara, mais Wwiɣ-t-id sɣur-s, yani, wallah ma ɛelmeɣ almi d tineggura-agi belli ixeddem akk lecɣal-agi. Mais c'est héréditaire. Donc, asmi ɣareɣ diɣen di lakul, ama di le CEM, ama di lycée, keččmeɣ akk di leqdicat uẓawan yettilin deg umkan-nni. Mbeɛd, bdiɣ ttafeɣ-d iman-iw belli ad ttaruɣ, ad ttleḥḥineɣ. Nniɣ-as, pourquoi pas ur nejreɣ ara abrid di lfen. Di lfen. Xedmeɣ aḍebsi-inu amezwaru, après, almi d ass-agi asmi aql-i gar-awen tura ass-agi. Allah ibarek, aṭas ixeddimen i nwala i txedmeḍ, ama d les clips, ama d tizlatin, daɣen nwala-k deg les réseaux sociaux daɣen. Akka, txedmeḍ les clips-ik, yeɛni ass-agi tewwiḍ aṭas ixeddim, bon, dagi tewwiḍ-aɣ-d snat les albums i txedmeḍ, yeɛni ixuṣṣ yiwen. Ixuṣṣ yiwen deg les albums i txedmeḍ. Amenzu maḍi. Amenzu maḍi, wagi d alemmas, yettma d wis sin, wagi d wis tlata. Wis tlata. Aḍebsi neɣ l'album tamenzut akk i txedmeḍ, 2006, yax akka? Akka. Yelli-s n taddart-iw i Ṣṣemmar. Akka d-nemmeslay ɣef uḍebsi-inek amenzu, amek i tebɣiḍ txedmeḍ aḍebsi-inek amenzu, yeɛni amek i tebdiḍ, amek i truḥeḍ txedmeḍ 2006? Aḍebsi-inu amezwaru, cniɣ deg-s tayri akk d wayen yeɛnan, yeɛni tsemmaḍ-as yelli-s n taddart-iw. Yeɛni yelli-s n taddart-iw. Donc, afud wi yi-t-ifkan, d win ma ttakeɣ azul d ameqqran wagi, d Brahim Reḥmi. D netta i ixedmen di lweqt-nni les arrangements. Donc, on a fait l'enregistrement deg studio Yugurten deg Ɛeẓẓugen. Donc, yeffeɣ-d, je l'ai déclaré au niveau l'ONDA, déposé dans les radios. Mais dommage, ur yi-tettunefk ara tegnit ad commercialiser. Ddeqs n wuguren i d-mlaleɣ. D ayen i yi-yeǧǧan ahat jebdeɣ taqejjirt ar deffir aṭas n leɛwam, ur lliɣ ara deg wannar n ccna. Alamma asmi yekteb 2019, rniɣ ayen nniḍen. D ayen d-nwala amek i d-nenna, deg 2006 d l'album-ik tamenzut neɣ aḍebsi-inek amenzu. Ad nkemmel kan akka deg 2006, ad nruḥ tḥebseḍ yiwen lweqt. Ad nkemmel. Ḥebseɣ aṭas, aṭas iseggasen i ḥebseɣ. Parce que yeṭṭef-iyi ccɣel, amek ad d-iniɣ tura, ccɣel d facal i yi-yeṭṭfen. Ccɣel nniɣ-as, ur d-ufiɣ ara wi ara yeddun yid-i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat. Siwa win ad d-ijebden deg-i tacriḥt. Donc, nniɣ-as, ayɣer ad ḍeggreɣ iman-iw deg wannar-agi, ahat ur ilaq ara. Mi si lebɛid ttwalin-iyi-d wiyaḍ belli ilaq-iyi. Ilaq-iyi ad qqimeɣ, xaṭer leqdic i d-nnan nutni, nekkini afennan leɛmer icekkeṛ iman-is, ilaq d wiyaḍ, wiyaḍ ad t-icekkren. Ad t-icekkren. Nnan-ak ayen akka i txeddmeḍ akka, ur ilaq ara ad teǧǧeḍ ad iruḥ. Ad yeṣleḥ ama i teqbaylit, ama i wannar n ccna. Donc, arwaḥ ɣer-neɣ, aql-aɣ yid-k. D'ailleurs, yid-i i llan ar ass-agi-ni, ad s-fkeɣ tanemmirt tameqqrant i win i yi-iɛawnen deg wasmi i bdiɣ amecwar-inu ar ass-agi, wagi d Brahim Reḥmi, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant aṭas, aṭas. Ulac wi t-yessnen, ulac wi iɛawen ara Brahim Reḥmi. Mačči siwa nekki. Aṭas ifennanen. Akk, s kra ufennan, aql-i acḥal ayagi tura i yexdem studio dinna deg Ɛeẓẓugen. S kra ufennan ad d-ikecmen ar ɣur-s, yettili-as ifassen-is, ur ẓriɣ ara, ixeddem-asen des choses, ahat lukan d wayeḍ nniḍen ad sen-d-sɣamen s yidrimen d imeqqranen. Netta, wellah, ɣef leḥmala-ines f lfen, leḥmala-ines yebɣa ad d-isekker tasuta nniḍen ara irefden aẓawan ar zdat, yebɣa ixeddem-asen des choses sɣur-s, yessufeɣ-asen des albums, d netta l'essentiel, aẓawan yecbeḥ, wa ad ikemmel ar zdat, wa ad yesɛu lqima, wa ad... Même ccna-ines, amek i neqqar, ccna zeddigen, exactement. Yutilizi, yeɛni, les mots i izeddigen. Exactement. Ad s-nini afud igerrzen Ibrahim Reḥmi, aṭas amek i d-nenna i iɛawen ifennanen-nneɣ, aṭas i iɛawen daɣen ixulaf i d-yulin. Akka, wagi 2019, tuɣaleḍ ɣer lfen. Uɣaleɣ ɣer lfen, ccɣel teɣli-d tyeqqit n tamemt ar yimi-w, ur s-tqenɛeɣ ara. Ilaq-iyi ad kemmleɣ akk taqedduḥt-nni n tamemt, ilaq-iyi ad tt-ččeɣ. Donc, uɣaleɣ 2022, mačči d aḥbas i ḥebseɣ, zeɛma ad d-tiniḍ d assewjed i ssewjadeɣ i wakken ad xedmeɣ leqdic. Non, 2019, ccna d usefru. Ccna d usefru i txedmeḍ. Justement, ccna d usefru, ccna d usefru. Voilà. Tesɛa lmeɛna, ayɣer d asefru? Ahat i keččini mi tettaruḍ neɣ llan kra isefra i ketbeɣ d iqdimen, donc ṣelḥen d tamedyazt. Ṣelḥen d tamedyazt, ufiɣ-d baba d yemma déjà deg uxxam ḥemmlen tamedyazt. Tamedyazt. Nnan-ak err tajmilt s wayagi, xdem-d isefra-agi i d-teɣriḍ ass-agi, xdem-iten-id d asefru kan, ur s-nxeddem ara lmusiqa, ur ten-nettleḥḥin ara. Nxeddem-asen un habillage musical, iɛawen mliḥ Brahim côté arrangement, nxeddem-asen un habillage musical, neǧǧa-ten kan d isefra. Xedmeɣ en même temps isefra nniḍen, wulmen ara ad qqimen d asefru, wulmen ad sɛun lmusiqa. Ça veut dire widan-nni d isefra, ahat ass azekka ḥwaǧen anadi deg-sen i wakken ad tfehmeḍ lmeɛna, wiyaḍ ttunxedmen i leɣna kan, ttunxedmen ara i wayen nniḍen. Donc c'est pour ça xedmeɣ rebɛa les titres d asefru. D asefru. Rebɛa les titres d ccna. Tagujilt, lḥalaw. Voilà. Taqsiṭ n rebɛa watmaten. Exactement. Tagi yettban d asefru. Tagi xedmeɣ-tt ɣef les sentiments. Les sentiments yettilin deg umdan. Akka, d tizlit. D ayen i yessefraḥen, d ayen i yelhan, déjà amek i d-tenniḍ, txedmeḍ asefru deg lCD-agi. D'ailleurs, le titre de l'album, ccna d usefru. Ccna d usefru. Deg wayen i xedmeɣ daxel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesɛiḍ yiwet n tezlit mu teqqar Laman. Laman, deg uḍebsi n 2022, deg wagi. Wagi d amaynut-ik, yeɛni. Winna d aneggaru i d-ssufɣeɣ. Meqbel ad nemmeslay fell-as, ad nkemmel nemmeslay fell-as, ad nruḥ ad nwali lklip Laman, Massinissa Ɛetman, wa ad nuɣal ɣur-wen. Acḥal i telha nniya. Lemmer ur tbeṭṭu atmaten. Ay telha tegmat, a gma. Lemmer lhin yiḥbiben, tenza sselɛa, rreḥba tefra. Di ssuq ur d-iggra yiwen. Argaz yuɣal d ccmata. Ccmata yuli d asawen. Ṛebbi d azrem deg uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Deg umgerḍ ad k-yesmir lesmum, ad iruḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala-k. Ṛebbi d azrem deg uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Deg umgerḍ ad k-yesmir lesmum, ad iruḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala-k. Ad k-weṣṣiɣ a bunadem, ur ttamen deg umdan am kečč. Mi yeɣli yeṭṭef-it lhemm, ad d-yas ɣur-k ad itḥennec. Ad k-weṣṣiɣ a bunadem, ur ttamen deg umdan am kečč. Mi yeɣli yeṭṭef-it lhemm, ad d-yas ɣur-k ad itḥennec. Mi yeṛwa ad ak-yergem, ad d-yezwir s ayla-k ad t-yečč. Ad k-d-ittṛebbi deg iɛdawen, wa k-yeqqar d ccmata kečč. Ṛebbi d azrem deg uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Deg umgerḍ ad k-yesmir lesmum, ad iruḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala-k. Ur xeddeɛ, ur ttamen, yewɛer zzman i d-neggra. Ad tiliḍ d nniya iččen, ad tjehleḍ ur k-ṣebbren ara. Ur xeddeɛ, ur ttamen, yewɛer zzman i d-neggra. Ad tiliḍ d nniya iččen, ad tjehleḍ ur k-ṣebbren ara. Teddu gar yilemmasen, siwa wwaḍ tawḍeḍ i taggara. Imi d Ṛebbi i iḥekmen, ɣer umdan ur k-tettarra tmara. Ṛebbi d azrem deg uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Deg umegruḍ ad k-yesmir lesmum, ad iruḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala-k. Di ddunit ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ. Masinisa Ɛetman deg leklip-is Laman, Laman d yiwen leklip amaynut i yexdem ilindi. Akka, ad nruḥ ad t-nseqsi ɣef leklip-agi, u ad ɣ-d-yemmeslay fell-as. Nessaram d leklip i wen-d-iɛeǧben, daɣen d awalen i d awen-d-iɛeǧben. Akka, a Massi, wagi leklip Laman. Wagi d Laman, d lmeɛna-s i d awal-is. Lmeɛna-s i d awal. Laman. Tizlit-agi cuddeɣ-tt ar laman gar yimdanen. S yecban ass-a, d'ailleurs, amdan dagi, di tezlit-agi, cubaɣ-t ar uzrem. Azrem deg uqelmun. Deg uqelmun. Melmi iḥus ciṭuḥ yeḥma, ad iḍewwer ɣef win akken i t-isdurin, ɣef win akken i t-imenɛen seg usemmiḍ-nni i yettɛac. Donc, amdan n wass-agi-nni, ad truḥeḍ ad s-temleḍ, melmi d-yekcem ad iruḥ en quatre pattes. Melmi i commencer tikli di ddunit, ur yessin lumuṛ anda i teddun, ad ilḥu en quatre pattes. Melmi i commencer irebbed tigecrar-is, commencer ttqeɛɛident iman-nsent, ad d-iḍewwer ɣef win akken i s-islemden tikli. S-islemden tikli. Donc, tizlit-agi, ɣef annect-agi i tt-xedmeɣ, axaṭer annect-agi ixuṣṣ mliḥ di la société-nneɣ. D ayen i nettwali tineggura-agi-nni, amdan ur yesɛi laman d wayeḍ, s kra n wemdan ixedmen kra n wayen yelhan i win akken mi t-yexdem ara d-yuɣalen d aɛdaw-is i taggara. Donc, yeffeɣ-d usefru-agi, yeffeɣ-d weḥd-s. Voilà. Akka, teqqimeḍ, tessufɣeḍ-t-id weḥd-k. Weḥd-s. L'inspiration tusa-d weḥd-s. Voilà. Donc, nekkini mi ara ketbeɣ asefru, yettili qbel umbawel s daxel-inu. Yettili umbawel, ur fehmeɣ ara d acu. I d-isawel yimru, ad k-yini rfed-iyi-n i wakken ad taruḍ. Melmi kfiɣ tira, ad d-yeffeɣ wayen i yebɣa netta. D tidet. Ad k-yeɛfu Rebbi deg wawal-ik. Akka, wagi, amek i nwala leklip-ik, wagi, amek i s-qqaren? Laman. Laman, i txedmeḍ deg l'album-ik tamaynut. Llant deg-s acḥal n tezlatin? Tesɛa. Tmanya, yiwet en instrumental. Dagi i tella Laman, aṭas n tezlatin i yellan, Iḍ, Tebɣiḍ, Laman d yiwet deg-sent. Akka, tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef, ahat, ɣef le style i txeddmeḍ. Nettwali, yeɛni, deg wakken nwala leklip-agi amaynut-ik, nwala deg yiwen le style i yellan akka ceɛbi moderne. D tidet. Iruḥ deg le sentimental daɣen. Zik, i wakken ad sreḥben ɣef ufennan di rreḥba ifennanen, qqaren-as, awi-d le style-inek, tkecmeḍ-d ar wannar. Donc, nekkini ur ɛundeɣ ara wiyaḍ. Ahat llan ifennanen i ḥemmleɣ ad sleɣ, ahat llan ifennanen, ahat influencin ɣef le style-inu. Mi nniɣ-as xaṭi, ilaq ma kecmeɣ ar wannar-agi, ilaq ad awiɣ le style-inu nekk. Keččini. Ruḥeɣ proposer, ufiɣ-t belli le style-agi d ayla-w nekki. Ulac ama d la touche-inu, ama d les finitions, ama d ayen. Mais asmi kecmeɣ ɣer wannar, ufiɣ, évidemment, win fi nehder seg Ibrahim, yamélioré, yessekcem-iyi-d la touche-ines à l'intérieur. D-yessekcem la touche-ines moderne, nexdem une fusion entre le style-inu, penché beaucoup plus vers le chaâbi. Même des fois, il y a du folklore s daxel, mais à chaque fois, on modernise la mélodie. Yetteffeɣ-d un style différent, un style propre à moi. Ça veut dire, c'est du chaâbi modernisé. Ahat ad d-yas lawan akka ad yili style nniḍen, yeɛni à part cceɛbi, ad yili ahat flamenco neɣ folklore. Tzemreḍ ad tecnuḍ? Bien sûr, nnan-am win ikecmen deg wannar n lfen, ilaq ad iqbel akk lfen akken yella, s wudmawen-is. Nekkni, d acu, aql-aɣ ad ncennu, tesɛiḍ yiwet lḥaǧa ur nezmir ad tt-nbeddel. Ccna-nneɣ s teqbaylit. Parce que aql-aɣ d aseḥbiber i nesseḥbibir ɣef tutlayt-nneɣ taqbaylit. Wamma ayen yeɛnan aẓawan, aẓawan c'est universel. Donc, ma la rock, neɣ le pop, neɣ ar winat, teqqimeḍ toujours. Mais ccna-nni tcennuḍ d ameslay n teqbaylit. Ccna n tmurt-ik. Voilà, d aya i tzemreḍ ad tebduḍ. Wamma ayen nniḍen, ffeɣ, rwel, xdem, toujours aql-ik deg umkan. Si Ɛli, llan aṭas ifennanen, yeɛni, izzayriyen i yewwḍen lɛalamiya. Aṭas. D tidet, mais gardin toujours la base-nni, tutlayt-nsen. Ama d win icennun s tutlayt taɛrabt n Lezzayer, ama d win icennun s teqbaylit, ama d win icennun s tumẓabit. Tidet. L'essentiel, aẓawan wessiɛ. Wessiɛ. Mi tutlayt tettɣima kan d tin. Nebɣa ad nsel i ṣṣut-ik deg yiwet n tezlit, ad ɣ-d-tawiḍ ass-agi, ad ɣ-tcebbḥeḍ tadwilt neɣ le plateau n Top Itran i wass-agi. Nebɣa ad nsel deg yiwet n tezlit akka s la mandole. Tagi d tizlit a Tinhinan ara hduɣ i yimawlan-iw, axaṭer lemmer mačči d nitni, ahat ass-agi ur ttiliɣ ara maḍi, mačči ur ttiliɣ ara deg wannar-agi n lfen. Donc ad tt-hduɣ i yimawlan-iw en premier lieu, akk d ibabaten d tyemmatin n medden tirni, n wid ara d-ittabaɛen. Lxir-nwen d ameqqran, kunwi a baba d yemma. Tcubam ṣṣaba yeṣfan, ay akerf ur tesɛi imra. Lxir-nwen d ameqqran, kunwi a baba d yemma. Limer mačči d kunwi, wissen amek ay iliɣ ass-a. Si temẓi-w teddam-d yid-i, akken acemma ur yettxaṣ ara. Ad ken-iḥrez Rebbi nekki, d watmaten-iw s lǧemla. Tamtilt-nwen qlilet ass-agi, ad wen-ifek Rebbi lbaraka. Lxir-nwen d ameqqran, kunwi a baba d yemma. Xas akka kkset yid-neɣ, leɛmer texdimem lxilaf. Xas akka lḥif yezzi-yaɣ, f udmawen-nwen iɣab zzɛaf. Tṛebbam tagmat gar-aneɣ, tefkam-aɣ ttrebga ixulaf. A yemma d baba i ḥemmleɣ, sser f udmawen-nwen yufaf. Lxir-nwen d ameqqran, kunwi a baba d yemma. Cubaɣ-ken ar uɣerbaz, ar uɣerbaz n ddunit. Selmed-nwen mačči s uɛekkaz, teslemdem-aɣ lḥerma d tnaṣlit. A baba kečči d lbaz, yemma d taninna tucbiḥt. Tamusni-nwen deg-neɣ teqqaz, nessexdam-itt i ddunit. A baba kečči d lbaz, yemma d taninna tucbiḥt. Tamusni-nwen deg-neɣ teqqaz, nessexdam-itt di ddunit. Bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d yiwet n tezlit i icebḥen s waṭas ɣef lwaldin. Ncallah lwaldin-nneɣ, wigad ad yeḥrez Rebbi, ama wigad i yemmuten fell-as yeɛfu yerḥem. Akka, tagi d tizlit i d-teslam Massinissa Ataman, i yexdem ɣef lwaldin, yerra-yas tajmilt i lwaldin deg tezlit-agi. Akka, a Massi? Akka, tagi d'ailleurs tedda di l'album 2022. Donc, mazal ur ssawḍeɣ ara ad s-xedmeɣ le clip. Ahat yiwwas, ncallah, ad s-xedmeɣ le clip. Mais d tajmilt i lwaldin, ilaq ad s-xedmeɣ le clip s wazal n lwaldin. S wazal. S wazal n lwaldin. D tidet, akka, wagi, amek i d-nenna, lwaldin, kečč, d tizlit i turiḍ daɣen keččini, i txedmeḍ les paroles? D tizlit i uriɣ ddeqs ayagi, zemreɣ ad m-iniɣ 5 snin, 6 snin ayagi. Mais toujours teqqim kul seggas, melmi ruḥeɣ ad tt-retoucheɣ, axaṭer akini le texte-nni yeqqim, eǧǧ-iyi kan akka. Yawmiya, ayen akk tebɣiḍ ad d-tiniḍ f lwaldin-ik, aql-ik tenniḍ-t-id. Donc, ur ttouchi ara. Ssawḍeɣ xedmeɣ-tt di 2022. Amek akken nessen, deg 2006 i tebdiḍ l'album-ik neɣ i txedmeḍ tizlit-ik tamenzut, neɣ i d-tessufɣeḍ CD-inek amenzu, ar 2019, mbeɛd deg 2019 ɣer tura, tebdiḍ, yeɛni, tikkelt tis snat i lfen. Voilà. Tebdiḍ taḥkayt nniḍen. Taḥkayt nniḍen. Deg 2019 ama tura, llan kra n wuguren, neɣ xaṭi, tura deg 2006 ama 2019, llan wuguren. La, Camila, nemmeslay-d fell-asen. Tura deg 2019, ma llan wuguren, yeɛni, deg uẓawan? Deg wasmi, deg 2019, toujours mani ami d-llan wuguren, la, alḥemdulillah. Bon, yeqqim-d akka ciṭuḥ la culture, ciṭuḥ l'ONDA, maca acu i d-ittafen uguren akka ifennanen akkit, ama d ayen yeɛnan les galas, ama les programmations, ama d ayen nniḍen. Wagi d ugur iḥuzan akk ifennanen. Donc, nekk aql-i d aɛeqqa n ṛṛmel di ttnaṣfa n ṣṣeḥra. D tidet, acu ara d-iniɣ zdat wiyaḍ? D tidet, aṭas, yeɛni aṭas inaẓuren daɣen i nesɛa, kul yiwen s ccan-is, kul yiwen d acu i yecna. Akka, di lklip nniḍen i nettraǧu, wigad i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi deg tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, ad nruḥ ad nwali lklip Massinissa Ɛetman, u ad nuɣal ɣur-wen. N tirni deg-k i ttafen lafu. Ama yella d nekkini, hubaɣ tbarek-ik ma d-rzu. Ad teqqim yid-i d imezgi, ay tettcewwil deg uqerru. Akken ad teqqim yid-i, amzun wwiɣ daɛwessu. Ay iḍ ttxil-k xḍu-yi, eǧǧ ixef-iw ad d-yafu. Acḥal i k-kerheɣ ay iḍ, fell-i mi ara d-tessfeqdeḍ, tettawiḍ-d yid-k asemmiḍ, ɣef wul-iw ad t-tesserseḍ. Acḥal i k-kerheɣ ay iḍ, fell-i mi ara d-tessfeqdeḍ, tettawiḍ-d yid-k asemmiḍ, ɣef wul-iw ad t-tesserseḍ. Ad iceffel ad yečč iceṭṭiḍ, fell-as ur d-tettiḥnineḍ. Deg yimdanen akk ad thenniḍ, ma d nekki ay tcewwleḍ. Ad iceffel ad yečč iceṭṭiḍ, fell-as ur d-tettiḥnineḍ. Deg yimdanen akk ad thenniḍ, ma d nekki ay tcewwleḍ. Acḥal i k-kerheɣ ay iḍ. Yefka-yak-id Ṛebbi leɛfu, i wakken ad ɛfun medden. Lmus i deg-i la yettazu, iqeddeḥ-iyi-d iḥricen. Yefka-yak-id Ṛebbi leɛfu, i wakken ad ɛfun medden. Lmus-ik deg-i la yettazu, iqeddeḥ-iyi-d iḥricen. I yeɛya ad yebru, ad d-afeɣ ɣaben yitran, ad d-yeǧǧ deg-i ɛeggu, s-issenger ussan. I yeɛya ad yebru, ad d-afeɣ ɣaben yitran, ad d-yeǧǧ deg-i ɛeggu, s-issenger ussan. Acḥal i k-kerheɣ ay. Ya Ṛebbi, efk-iyi lɛeql. Leɛqel icewwel, ugadeɣ ɣef yiman-iw. Ya Ṛebbi, efk-iyi leɛqel, swayes ad megreɣ iḍ-iw. Atayen leɛqel icewwel, ugadeɣ ɣef yiman-iw. Bɣiɣ fell-i ad tbeddel, bɣiɣ ad afeɣ iman-iw, ad yekfu fell-i lbaṭel, ad cbuɣ i tezyiwin-iw. Bɣiɣ fell-i ad tbeddel, bɣiɣ ad afeɣ iman-iw. Akka, twalam-d lklip Massinissa Ɛetman, Iḍ, d yiwen n lklip i yellan yeččur, yeɛni, d iḥulfan, iḍ, iḍ yesɛa lmeɛna-s daɣen a Massinissa? D tidet, nnan-am, iḍ-agi-nni s tberk-is, yesɛa, yessufeɣ-d. Yesɛa azal ar kra n yemdanen, axaṭer yella yiḍ ssexdamen-t medden i leɛfu, yella wiyaḍ nniḍen, iḍ-agi kerhen akk ad d-yas akk, xaṭer seg-sent i d-ttasent ar uqerruy n bnadem win yettwacewwlen. Donc, tagi d tajmilt i rriɣ i s kra n win yetmeḥḥen yiḍ. I s kra n win meskin yettɛicin uguren d lemḥayen di tudert-is, melmi i yessuɣ, ma yenwa yella kra n win as-d-yeslen, ad sseɛẓgen akk timeẓẓuɣin-nsen. Melmi d-yeḥḍer yiḍ, labud ad s-yeḥku i yiman-is, iman-is ad s-d-yettarra, tifrat ur tessili ara. Donc, d tajmilt i rriɣ i s kra n win yetmeḥḥen yiḍ. Donc, wagi c'est un message ara sɛeddiɣ i s kra n yemdanen yesnuɣnuyen deg wiyaḍ, ama s wawal, ama s lfeɛl, ama s winat. Ilaq avant ad txedmeḍ kra i wayeḍ, ama d awal, ama d lfeɛl, ini-t qbel iman-ik, ma iqbel-it yiman-ik, sɛeddi-t i wayeḍ. Sɛeddi-t i wayeḍ. Yugi-t yiman-ik, il vaut mieux eǧǧ-it ar ɣur-k, xaṭer acu yecban ass-agi, ma nmaqel le taux de suicide, zemreɣ ad m-iniɣ 99%, c'est pas 100%, f laǧal umeslay. Umeslay, d ṣṣeḥ. F laǧal umeslay, f laǧal lfeɛl. Ass-agi amdan mi d-ittbin ahat yeǧhed sufella, netta daxel ahat meskin yerka. Tidet. Ahat yewwa daxel. D anǧaɛ, tenǧaɛ s uḍad-im, ahat meskin ad ihud, ad yeddrem. Donc ass-agi-nni, il vaut mieux ameslay as-neg aṭas n wazal. Tidet, yeɛfu Rebbi deg wawal-ik. Tajmilt-agi n yiḍ, ahat prochainement ahat ur tt-nettɛawad ara, ad s-nerr tilisa. Ncallah, ncallah, amek i d-nenna, awal ma yella qerriḥ, ad yaweḍ bnadem ad t-iɣaḍ lḥal, u ad yeqqim. Lmeḥna-agi mačči kan, yeɛni d tamɛict i kul ass. Lmeḥna-agi yiwen ad k-yexdem lḥaǧa, amek i neqqar, ça va pas, neɣ diri-tt. Axaṭer dans la journée nettemlil d lɛibad. Ur ttbinen ara tfawtin-a, ur ttbinen ara icerrigen n bnadem. Melmi ay iwali bnadem icerrigen-is, ma yemlil d yiman-is. D tidet. Ad yeqqim iḍ weḥd-s, d tidet daɣen, iḍ daɣen yessekfal-d aṭas n tɣawsiwin. Akka, amek i k-id-nwala deg tezlatin-ik, truḥeḍ, yeɛni, deg waṭas ɣer le sentimental, ayen yeččuren d iḥulfan, akka, tezlatin-ik. Axaṭer mi d-iniɣ, ayen akka ahat i ḍefreɣ ass-a, mačči nekkini i t-iḍefren, yekka-yi-d seg imezwura. Nnan-am ccna n teqbaylit yettwabna s wawal. Tidet. Ccna n teqbaylit ma ixuṣṣ-it wawal, ur yettusma ara d ccna. Ur yettusma ara d ccna. Ur yettusma ara d ccna. Sɛan wiyaḍ, Agad ur yettgen ara azal i wawal, yesɛa imawlan-is, mi nekkni xaṭi. Tizlit-nneɣ d awal. Melmi i ibedd wawal ɣef terkizin iṣeḥḥan, dinna nwali aẓawan ara t-icebbḥen i wakken ad yaweḍ ar win as-d-isellen d afessas. Ṣaḥa, d tidet. Akka, nwala-k-id tuɣaleḍ ɣer ccna 2019, akka deffir kan yusa-d, yeɛni, waṭṭan-nni fell-aɣ yessebɛed Rebbi. Aṭṭan-nni yexdem-d, yeɛni, akman deg yexxamen. Amek i yella unaẓur Massinissa Ɛetman di lweqt-nni? Di tallit-nni n Covid, asmi commencé Covid, je l'ai profité di tira akk d uleḥḥen n tezlatin. Kecmeɣ ɣer studio, commencé l'album-inu ad t-heggiɣ waki 2022, deg wasmi tcommencé deg 2020. Teɣli-d tallit-nni n Covid anda i yi-tḥuza nekkini. Qqimeɣ donc hospitalisé pendant 12 jours i l'hôpital. Donc sɛeddaɣ 3 à 4 jours dans le coma. Donc, lḥemdulillah, yefka-d Rebbi tuṣṣra, mi d tallit iweɛren aṭas, aṭas. Tallit iweɛren. Nḥuss-as aṭas n wid ɛzizen fell-aneɣ, d'ailleurs, ad sen-nessawaḍ ṛṛeḥma. Aṭas n wid ɛzizen fell-aneɣ i iruḥen lweqt-nni. Ncallah d tallit ur d-tettuɣal ara. Ncallah ur d-tettuɣal ara, ncallah aṭṭan ad t-yessebɛed Rebbi. Nekreh ad tt-id-nemmekti, mi ṣṣeḥ, d tidet. Akka imaren, yeɛni, afennan yeqqim deg uxxam aṭas, yeɛni, aṭas i yura, aṭas i iwala lecɣalat akken iwata lḥal. D tidet. Akka, daɣen keččini txedmeḍ leklipat, yeɛni aṭas, iman yella lklip nniḍen, ad nruḥ ad nwali lklip i tesɛiḍ daɣen d amaynut. Yeɛni ad nemmeslay fell-as mbeɛd ma t-id-nwali, lklip Massinissa Ɛetman, ad nruḥ ad t-id-nwali, u ad nuɣal ɣur-wen. Ur yettbuddu ccer wala lxir, mačči deg ufus-ik ay ṭṭfeɣ. Ur kkat deg ur ttcekkir, mačči f ddemma-k i la ttidireɣ. Ur yettbuddu ccer wala lxir, mačči deg ufus-ik ay ṭṭfeɣ. Asmi ara ɣliɣ deg waɣbir, ɣer tama-w ḥṣiɣ ur k-ttafeɣ. Am yisem berka-k ur smeshir, d awtul ɣur-k mi n-muqleɣ, d awtul ɣur-k mi n-muqleɣ. Tenwiḍ-as ulac deg lḥala-w, nekkagi zgiɣ susmeɣ, d azal i ttgeɣ i ṣṣura-w, yugdeɣ am kečč ad tt-ssimseɣ. Tenwiḍ-as ulac deg lḥala-w, nekkagi zgiɣ susmeɣ, d azal i ttgeɣ i ṣṣura-w, yugdeɣ am kečč ad tt-ssimseɣ. Asmi ara tqesdeḍ ayla-w, yes-nni udem-iw ad k-t-mleɣ. Ad as-in-serrḥeɣ i lmuja-w, seg iẓuran ad k-qelɛeɣ, seg iẓuran ad k-qelɛeɣ. Ur ḥeqqreɣ, ur sqizzibeɣ, d wagi d abrid-iw di ddunit. Win i t-iqesden ad s-mudeɣ, Ttaggadeɣ tameddit, ɣef tidet ay d-ggulleɣ. Ffeɣ-d deg imi-w mebla targagit. Ffeɣ-d deg imi-w mebla targagit. Akka, Ur kkat deg-i, tagi d tizlit i yexdem Masinisa Ɛetman. Akka yextar, yeɛni, asentel Ur kkat deg-i, yeɛni, tesɛa lmeɛna-ines daɣen a Masinisa? D tizlit tesɛa lmeɛna-ines, chaque tizlit ixdem tesɛa taqsiṭ deffir-s. Donc, ayagi xas mačči f iman-iw i d-heddreɣ, ahat iḥulfan-iw ay ɣer wiyaḍ, wwiɣ-ten-id, xedmeɣ-ten d tizlatin. Donc, tizlit-agi Ur kkat deg-i, d lmeɛna-s i d awal-is. Ma tewteḍ deg-i, acu i d-trebḥeḍ? Donc, mačči d kečč i yettɛeggicen. Yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad yehder zeffir n wayeḍ, neɣ ur ttcekkireḍ deg-i, mačči deg ufus-ik ay ṭṭfeɣ. Ça veut dire, aql-aɣ mkul yiwen ixleq-it-id Ṛebbi. Tura ma yella nemǧaza, nɛac akkenni, ulac wi yugin aya. Ma yella kečč ad tjebdeḍ ccerq, wagi ad ijbed ɣerb, ur kkat deg-s, netta ur d-ikkat deg-s, ur ttcekkir deg-s, netta ur d-ttcekkir. Kečč xtar abrid-ik, netta ad yextar abrid-is, ddunit. Yeɛni ayen i yellan i ucekker yettban. Voilà. Ḥaǧa i tettban, ad tcekkreḍ, yeɛni ad tili twenneɛ. Tura ma d acekker seg wul i d-yeffeɣ. Seg wul. Yettaweḍ ɣer bab-is, d ṣṣeḥ, yettṛebbi-d kra n wafud deg-s. Mais ma yella d acekker yebnan s l'hypocrisie d wayen nniḍen, il vaut mieux jmeɛ-it kan ar ɣur-k. Akka am inaẓuren-nneɣ imeqqranen, Allah ibarek, mačči d acekker ten-ncekker. Yerna nesɛa inaẓuren i ɣ-d-ineǧren abrid, yeɛni ama di tezlatin, ama d ayen i d-ɣ-d-ǧǧan, d agerruj. Ayen akka i ncennun nekkni ass-agi, ccnan-t nutni uqbel. D'ailleurs, aṭas, aṭas ifennanen ahat ttikin di ttrebga-nneɣ, même. Même ttrebga. Même di ttrebga-nneɣ ttikin. Ass-agi, ma yella neṭṭef di leɛwayed, ma yella neṭṭef deg wayen nniḍen, certes, l'hommage ad yuɣal i imawlan d wayen nniḍen, mais afennan yettiki aṭas di lebni n tmetti. Ama di ttrebga, ama deg wayen nniḍen, ama deg wayen ay Rebbi deg wul-is. D tidet, akkagi ma twalaḍ lfen zeddigen, yettrebbi-d. Bien sûr. Ayen i ɣ-d-ǧǧan imeqqranen-nneɣ, neɣ imezwura-nneɣ. Ama Mɛtub Lwennas, ama Ayt Mangellat, ama Sliman Ɛezzam, ama aṭas n wayen nniḍen, même Brahim Raḥmi, tizlatin-ines ččurent d ttrebga, ččurent d ayen. Donc, ur nezmir ara ad ten-nerr di ṭṭerf, ttikin di lebni n tmetti akked tsutiwin. D tidet, waran-aɣ-d, yeɛni, ttrebya, waran-aɣ-d daɣenni tamurt-nneɣ, amek i ilaq ad nḥafeḍ, yeɛni, neɣ ad neṭṭef deg-s, deg tezlatin-nsen, deg wayen i ketben, deg wayen i uran. Même kečči temmeslayeḍ daɣenni, neɣ txedmeḍ yiwet n tezlit ɣef tmurt neɣ ɣef ccuhada, ɣef lmuǧahdin. Tizlit-agi, d'ailleurs, c'est un hommage i rriɣ ama i imeɣrasen n tallit-nni, tagi, c'est un événement historique i d-yeḍran dihina, di tama-nneɣ, di tɣiwant n Yillulen Umalu. Tḥuza ddeqs n tudrin, ladɣa taddart-nneɣ, taddart Iḥemziyen, taddart Uburɣus, akk tudrin-nni i d-yezzin akk tama d Merɣenna, ama d wayen nniḍen. Donc, j'ai rendu hommage par chanson imeɣrasen akk n tallit-nni, d imeɣrasen akk n tmurt-nneɣ. Alukan ur mmuten ara ɣef tmurt-agi, talta ass-agi ur d-nettɣimi ara. Akka, ad nruḥ ad nwali klip-agi. Tajmilt i nutni. Akka, ad nruḥ ad nwali klip-agi, wa ad nuɣal ɣur-wen. Deg umezruy yura yisem-is, aniwa ad t-inekren? 57 yeǧǧa-d later-is, di taddart Iḥemziyen. Deg umezruy yura yisem-is, aniwa ad t-inekren? 57 yeǧǧa-d later-is, di taddart Iḥemziyen. Acḥal d argaz i yeɣlin di tedyant n ayetma. Acḥal n urgaz i yeɣlin di tedyant n ayetma. Di tedyant n ayetma. Lqaɛa teččur d idim, s idammen n ccuhada. S idammen n ccuhada. Ɣas ɛeddan fell-as lesnin, deg umezruy terreẓ i lebda. Serrḥent-d i teɣratin, s idim-nsen ay d-teḥya. Xas ɛeddan fell-as lesnin, deg umezruy terreẓ i lebda. Serrḥent-d i teɣratin, s idim-nsen ay d-teḥya. Deg umezruy yura yisem-is, aniwa ad t-inekren? 57 yeǧǧa-d later-is, di taddart Iḥemziyen. Yeɣli-d wagu f tɣaltin, leḥzen yeɣli-d ɣef taddart. Leḥzen yeɣli-d ɣef taddart. S ṛṛuplan d temkeḥlin, iseɣ d rrẓen tiseɣlin. Iseɣ d rrẓen tiseɣlin. Yeɣli-d wagu f tɣaltin, leḥzen yeɣli-d ɣef taddart. Leḥzen yeɣli-d ɣef taddart. S ṛṛuplan d temkeḥlin, iseɣ d rrẓen tiseɣlin. Iseɣ d rrẓen tiseɣlin. Ttnadin f lmujahidin, wid i sen-isḥeṛmen tafat, di lexla ur ten-ufin, rran ttaṛ di taddart. Ttnadin f lmujahidin, wid i sen-isḥeṛmen tafat, di lexla ur ten-ufin, rran ttaṛ di taddart. Deg umezruy yura yisem-is, aniwa ad t-inekren? Akka nwala-d yid-wen l'équipe Massinissa Ɛetman i yexdem ɣef lmujahidin d ccuhada i d-iḥerran tamurt-nneɣ. Akka a Massi, terriḍ-asen tajmilt deg lklip-agi? Akka, Tinhinan, ahat Amina, d tajmilt, ahat, qlil, mačči d qlil, qlil, ayen i xedmen nutni, ur nezmir ara nekkni ad nexdem ass-agi. Ass-agi d asmekti, ad ten-id-smekteɣ. Uriɣ-asen ayen azal s tezlit-agi-nni, ad sen-nessaweḍ ṛṛuḥ d ṛṛeḥma. Gar-asen nutni ass-a, ahat i nella akka-gini. Donc, ttmenniɣ tisuta i yellan lweqt-agi, ad ḍefrent abrid i d-nejren imezwura, i wakken agerruj-agi ad aɣ-d-ǧǧen akka, ur ilaq ara ad yenser gar ifassen. Annect-agi d ayen i ijerrden, ur nezmir ara ad t-nettu, ijerred deg wallaɣ-nneɣ, nwala, yeɛni imjuhad-nneɣ, neɣ ccuhada i yeɣlin ɣef tmurt, mačči d ayen ḥkan-t-id, ayen i ɣ-d-ḥkan, ulac ahat, ulac timura i t-iɛacen akka. Ttwaɛedben, ttwakelxen, aṭas, aṭas. Hudden-asen tudrin, hudden-asen ixxamen, ǧǧan imawlan, ǧǧan ayennat, i wakken ad d-awin, ad d-rren ayen akken i sen-ttwakksen gar ifassen, rran-t-id ar ɣer-sen. Donc, nekkni madam ass-agi yeggra-d gar ifassen-nneɣ, ilaq ad s-neg azal i wakken ad yeqqim. D aya kan i ɣ-d-qqimen, ad s-nerr tajmilt. Akka, llan akka kra les projets i tesɛiḍ d imaynuten deg lfen? Bon, tura aql-i deg studio, ad ttheggiɣ aḍebsi ad d-iffɣen 2023, donc aql-aɣ di les dernières retouches, inchallah. Inchallah. Donc, xedmeɣ tout ce qui est administratif. Donc, ncallah, ur yettɛeṭṭil ara, question de 2 à 3 mois au maximum, ad yili, ncallah, ad yili, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-d-iniɣ afud igerrzen, d ayen i yelhan. Akka newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt n wass-agi-na, ad s-neǧǧ Masinisa awal aneggaru. Tanemmirt a Tinhinan, ad wen-iniɣ tanemmirt i kemmini akked umaṭṭaf wis rebɛa i d-yerran lewhi ɣer-neɣ, ssawlen-aɣ-d ass-agi akken ad nettiki yid-wen. Tanemmirt akk i wagad yettikin deg umecwar, deg uɛawen-inu, deg umecwar n lfen, ama d baba d yemma, ama d tawacult-inu d tirni, ama d Brahim Raḥmi en particulier, ama d Nnaṣer-nneɣ i yettilin dima yid-i, ama ffɣeɣ ɣer ugala, ama ruḥeɣ-d ar ṛṛadyu, ama ar TV4, ama ar winna, dima yettili yid-i. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas ɣef lemɛawna i tettakeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma kečč ass-agi tcebḥeḍ lplaṭu-nneɣ s wayen i ɣ-d-tewwiḍ, les clips, s wayen i ɣ-d-tewwiḍ d amaynut. Akka, di taggara, ad iniɣ tanemmirt i kunwi i yeqqimen yid-neɣ alammi d tura. Tanemmirt i ixeddamen n studio wis xemsa, tanemmirt i wigad i ibedden i tedwilt n wass-agi-na, ar usufeɣ Samir Ɛezzuz. Akka, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, lewqat igerrzen, ar timlilit.